Deg wass n ssebt 14 zi mayyu 2011, igga ugraw n tirelli n Antwerpen ij umerqi ssiwren dayes inewjiwen d yinni iḥḍan x tmesract n ddimuqraṭiya d tmaziɣt di Lmeɣrib. Ɛebderreḥman Lɛisati issiwel x yires d tussna n tmaziɣt. Lḥala di teǧǧa tmaziɣt nhar n iḍ-a, tekk-d zi rmexzen u tekk-d ɛawed zeg iwdan-nnes s ixef-nsen. Tmaziɣt d ij n yires itxeṣṣa-s ad yiri di ddustur n tmurt n Lmeɣrib, amacnaw taɛrabt. D manaya i yenna urrad Fehmi Labib, aṣaḥafi n lqanat n Lǧazira, i yetwaran tmaziɣt itxeṣṣa a ɣas irint lḥuquq-nnes. Muḥemmed Ameẓyan, aṣaḥafi di idaɛat Hulanda lɛalamiya, itwara tamesract n ddimuqraṭiya ɣas rewzen ktar zi tmesract n tmaziɣt. U mara ixs cceɛb ad tiri tmaziɣt di ddustur, itxeṣṣa-s ad inni tiri. Yinni iḥḍan ssiwren x tmesract n ljihawiya di Lmeɣrib d umcan n tmaziɣt dayes. Ma ad tiri kur jjiht s yires-nnes, nix ad tiri ij n tmaziɣt i kurci. U ɛawed, min d ɣa teɛni ljihawiya i ddimuqraṭiya di Lmeɣrib. Ca zeg iwdan twaran ires n tmaziɣt wa xas tiri bu tiggdi, minzi aṭas n iwdan i t-issawaren. Min xef itxeṣṣa ad yiri wawar, tamagit nix lhawiya n tmaziɣt, tenni i itweḍḍaran ɛla ḥsab mamec twaran iwdan-a. Ij n umnus nneḍni ssiwren xas yinni iḥḍan, d min ɣa igg bnadem awarni ma tmaziɣt ad tadef di ddustur, amacnaw nettat, amacnaw taɛrabt. Amerqi-ya itwaggen di Antwerpen, d ijjen zeg imerqiyen-nni i teggen imeɣrabiyen ḥuma ad ssiwren x tmesrayin i itewqiɛen di Lmeɣrib.